Martelo é bosta, martelo é bosta, é bosta, é bosta, é bosta, é o martelo. Martelo é bosta, martelo é bosta, martelo é bosta, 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 é martelo. E o que é que o Marcelo é? É bosta, martelo é bosta, martelo é bosta, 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 é bosta. Martelo é bosta, martelo é bosta. Olha a comida, croquetes, croquetes. Selfies, selfies. Olha influenciadores, olha, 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 olha. Bosta, martelo é bosta, martelo é bosta, bosta, bosta. Já está. Martelo é bosta. Já está?